ar gefn beic i'r ysgol yn ffordd o gadw'n iach a heini, yn rhoi hwb i'ch lles ac yn golygu bod llai o geir ar y ffyrdd, sy'n helpu'r byd. Os ydych chi am teithio i'r ysgol ar ar beic, cofiwch y rheolau yma. Rhif 1, Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gwisgo helmed. Mae angen i'ch helmed ffitio eich pen a gofalwch fod yn clymu strapiau. Rhif 2. Mae'n pwysig bod eich beic yn faint addas i chi. Os ydych chi'n reidio beic sy'n rhy fawr neu'n rhy fach, mae'n posib i chi colli rheolaeth a syrthio. Ouch! Gofynnwch wrth oedolyn i wirio bod eich beic mewn cyflwr da ac yn saff i reidio. Oes digon o aer yn eich teiars? Efallai bod angen ychwanegu aer. Rhif 4. Gwisgwch ddillad llachar er mwyn sicrhau bod pobl o'ch gwmpas yn eich gweld yn reidio beic. Rhif 5. Clymwch eich esgidiau'n dynn a sicrhewch bod eich criau o'r neilltu. Nid ydych chi eisiau dal eich criau yn olwyn neu fecanwaith eich beic. Rhif 6. Peidiwch â gwisgo clust clyfar. Mae'n bwysig eich bod yn clywed y byd o'ch cwmpas tra'n beicio. Rhif 7. Ceisiwch osgoi reidio'ch beic pan mae'n dywyll. Gwnewch yn siŵr eich bod yn goleuadau addas ar eich beic rhag ofn ei bod hi'n dechrau tywyllu. Rhif 8. Dilynwch rheolau ffordd. Os oes angen croesi'r ffordd, mae groeso i chi ddod oddi ar eich beic a cherdded. Sicrhewch eich bod yn edrych i ddau gyfeiriad cyn croesi. Rhif 9. Unwaith i chi gyrraedd yr ysgol, gwnewch yn siŵr eich bod yn dod oddi ar eich beic a cherdded eich beic i ganolfan beics. Mae angen gofalu am eraill sy'n cerdded ar dir yr ysgol. Stop. Rhif deg, Er mwyn sicrhau bod eich beic yn hollol saff yn ystod y dydd, mae'n syniad dda i defnyddio clwyd i ogoni'r beic. Peidiwch â colli eich goliad neu anghofio'r rhif.